5, 6, 7, go. Hi, Iggy! How are you? Hello. Musta ka na, Iggy? Okay ka la. Kasi wala namon subong, pero video. Gid kami para sa imo touch ka ay. Usyong ba no? Hi! Iggy, we're all praying for you. Wish you all the best. Lahat kami din mo mapuli kag gitapat sa bakal do. Mapuli kag gitapat kay ma-celebrate kita ma-batch reunion kada manapayo kag kita ha. Hi, Egg. Hello na the part. Mabot na siya. Yes, bye-bye. We love you, Egg. We miss you. We love you. We love you, Egg. Bye-bye. Hello na. Sorry, hindi ko daw siya to, pero ari lang kami dito. Love you. Ay, kita ko sa Canada. Daddy, pauwi ka lang. We're all praying for you here. Thank you, get sa minimum matanan sa amon batch. Nga, nagdagawin ka minimum para sa amon. Next call with kami. At imo nga batchmate. And kabalo ka, we're always here for you and we love you. And paayo ka kita kay Hi, Egg. Musta? Don't worry. Kasi mo, tani mo okay ka lang. Hanggang pray ka permisi mo, kaya mo na, kaya tani. 3, go! Egg, musta, Egg? Ano lang? Payo lang. Payo man na. God bless. Kasi hindi na kilala ay take care lang. Idol lang sa basket. Egg, sanay lang ta. Go na go. Hi, Ig. Musta na da? At well, soon lang gida. Okay, tanan. Pray lang kay Lord. And basta kita na ita. Makapuli agad yung reunion. Daliwat asan batch, mga classroom. Get well soon. Sana makapunta ka ulit dito para gather reunion. Yes, dapat ma-reunion kita niwat. And balik ka lang di. And ari lang kami di para mo. And pray always lang gid. Bye, Ig. Love you. I love you. Go. Hi, Egg. Tatane. Hope you're doing well. If you need anything, you can always, chat with us, YM, Facebook, anything. Same lang yapo, number ko. You still have it. Godspeed, God bless. Good luck, Egg. Go. Hi, Ig. Hari kami sa library sa buong dito. Test kami karon. Test kami karon. Wala kami katuon. Ano yung life naman? Kasi kung namin tali nga masuri-surya tapos di mo mamunan, well, idlaw kami simo. So, kabalo kami nga napakaginaagyan. Mga butlay ka sa kaya mo na, hindi ka ganda dulaan. Kung kay God ka lang yan, kung wala ka na yan, iban ng mga paminsaran, kay God ka na lang yan ganito. Nagapadi kami simoy, kaya ko ginaya. Ikaw pa, hindi mo na kaya mo ginaya. Ay, nandito kami para simo. We love you, Egg. Love you, Egg. Go na. Egg, I can survive. I can survive. Tayo. Get well soon. Rock on, sensation. Yung labot. Go, go. Go na. Go na. Hi. Egg! Pray ko gid always na ari gid kami gid para be strong. God bless! Be strong. God Ay, bless kami diya. you. Wala na? Keep moving on. Kasi sa nagaling Dia daw buhay niya ka kanila. Pero may nangyari. Hi, Ig. Hi, How are you feeling? I hope you're okay. So, where is you from? Ig, we miss you. Kabalo ko yama okay ginaistanan. Pray gid kay God. Kabalo ka man nga ma-chance kay God. We miss you, gid. Tay mga kadto ko da. I-try ko gid magkadto. We miss you. Get well, gid. Be strong. Be strong. Hi, Ig! Kamusta ka na da? Dudugidugay, nagit na wala di puli, ahaw. Kaya kabiluman ko nga paayo kagita.
Pag-think mo git firme nga ari gid kami din ang mga batchmates mo. And not only nga kami ang mga batchmates mo, everyone nga kilala ka halos sige pray gid para magayo ka. Pagapati gid kami ang igya nga maayo kagid tapos kay ginahulat ka di pala namon nagilan mapuli ka gid de. Ha? Ha basta payo kagida kaginamon magidi mo ulong. May mo na dayon. Basta nang tani baka kadto kami tanan no para makita ka namon pero sige lang basta ang prayers namon kagangamon nga mga hope para sa imo. Sure gid ko yang ma-feel mo na kay ikaw ma-feel gid namo. Hello kada permi kagpaayo. We miss you Iggy. I miss you Ong. Bye-bye. Hey, Ig. Hi, Ig. Kumusta ka na tani? Okay, talaga na sapon. Stay strong. Kasi sapon, Ig, dapat makapuli ka gini sa Bacolod para makita na kita. Miss ka na gini naman, Ig. Ig. Get well soon nang and hopefully you'll be able to recover ka. You can continue what you've been doing. Love you, Ig. Hi, Ig. Bigla ko may sibo. Payo ka na. Ay, lover sibo. Hi, Ig. Be strong lang ha kay ay na kami diga pray same every night and we hope that God will give you what you want and what you deserve. That's that. Hi, Ig. Mamala ko tani nga continue kami pray para sa imo gyapon. Kinanglan gid namon. Kabalo kami kinanglan mo gid bulig kag ari lagi kami para magbulig sa imo. Kabalo ka man guro nga kung ano plano ni Lord sa imo. Kinanglan mo lang i-accept whatever it may be. Pero hopeful kita tanan nga maka-recover ka. Kag ano lang gid Ig, God bless lang gid. Kag always pray. Ig, gusto ka na. Okay lang yung mo kondisyon. Gusto bala, ma-donate mo ko tani para si mo. Galing, kay gainom ko gulong, hindi ko na pwede. Kaya hopefully, maayo ka man gid. Napangadi mo permisi mo, promise. Kag, hopefully, makagawa ka na sometime. Basta, along lang gid. Sige, take care. Go. Hi, Ig. Hi, Ig. Hi, Ig. Get well soon, Ig. We're hoping for your fast recovery. Nagka-pray kami tanan nga makabalik ka naman di sa amon kag ngayon daw naging kami tanan simo good luck amo na ari kami di tanan nga hope nga ma-recovery mo dati Pray Ig para sa imo. Ig tani ni manugo nang ang gusto nga ginhatag sa imo para tani makakuha ka na da. Keep your faith lang, Ig. Kag stay strong kay you're a very strong person. Ig, it will all work out in the end. Get well soon. Hi, Iggy. We miss you. Miss you, partner. We